Kanjas dikom adilum 244A alam pen Delhi kapanglo. Thongker troksi angdeng KABC amai aliralon pen kapachut pon. Kheroni Police Station angkang Balinder Yadav ahem pen ongdung FCI asang kangpu kelongpon. Kardom nili karbi birda thanbang sami durmi bepi non arjikta birtang ton pen. Kanjas dikom lapen area song atum hemprek aparman kachasong damji aphan There Chris Sirkep arni kangsama por difu pen New Delhi panglong tanglo. Bharat Rajchari aron alo along kedo Article 244A ateng Karbi Anglong lapen di Mahasau hini inglong along riaphan Autonomous State sonse nangji puake mangpen There Chris Sirkep arni kangsama por gari kiding pen Kanjas dikom KSA lapen karsa asong japiatu New Delhi pangno tanglo. Kanjas dikom amai phu ajit timung KSA asongja Gotem rongpi lapen karsa asong japi bina terang piatum. Kat news aperang ke aphan kapachini atengke. There ingkoi rakatom RNC Delhi Jantar Mantar along Dharna Padoji. Hemprek aphan kachasong damatum Article 244A putak nihang nitur IMP atum pen chingki chathan ponji puta abirta songja atum pen birta long pontu. Lasini litum hemprek long litik. Autonomous state. non nilitum mane Delhi ke barlo kisi dharana athan athino lada ka budget session pang chenglo Delhi parliament lo sala so budget session hor bangla 244A autonomous state demand hala so wapas Emmanuel Baptist Church Chekso Langso Difu along There ni Paikre Troxy Arni Pen ni Paikre Sirkep Arni an Ingdeng Thom Kebra Troxy Karbi Anglong Baptist Convention amai Aliralon lapen mesen pen kapachut pon. There ni Paikre Troxy Arni adapor Pai Troxy apor pen Karbi Anglong Baptist Convention amai pu Dr. Oriwal Kram sapen lama ing turpon derapi KABC Youth Department ahin penta metang alama ing turpon lo. Bangso api ahin pen kachetong dun association atum penta ametang metang association alama ing turpon lo. আজি বহুত মানে ঈশ্বর কাম করে কিন্তু বিজনেস বি করে বলে মন জাগতিক Labang sopi ongdung ajaimek ateng pen asai ang deng do anta deng pon lola pen There ni Pai Chris Sirkep arni mate kijut arni sitame ajaimek ateng pen sai ang deng KABC mai phu Dr. Oriwal Kramsa pensi mai chupahem phu pon la pen Reverend Athang Sebu pensi arnamalam than bonlo. Westcar Banglong District Kheroni Police Station kapar loangkang honte meme ongdung FCI along pen kang huasang Tilabasti Balinder Yadav pua hemalong pen kelongpon. There ni Paikre Sirkep arni kang sampor pai por Hamren Police SP kaping khada teng pen Kheroni Police atum Tilabasti along kedo Balinder Yadav pua hemalong ongdung honte meme FCI along pen kang huasang kelongpon. Inut bang hini sang kanghu abeha ke klaim atum penangan pulis atum aphanta tangka mahapen bangso alam kapang samji aphan bor irinti kanghu asang kalipura kapaklang ji aphan sang kanghu beha ke klaim atum tuning report bangso phi ke nebdunlong asang police station along pon pesi Balinder Yadav ahem along si buithudu pusi radatum pen ningche pon Pulis atum aphan tangka penji pekroi pon tanglo pusi radatum kahon the pon pado Lapen anparta FCI asang kang hualong supply officer atum pen joy pen kacharap dun bom pusi ongdung arat atum honte pon. Westcar Banglong Dongkamukam Police Outpost angkang Karbirong Sopi along There Chris Sirkep arni Kithi arpum longpon. Kithilot abang phu Karbirong Sopi number si Kruarong ame karpusi pangthek ponlo. Westcar Banglong alongta odlang nuakam ke klematum jumputanglo munidaphan angphun ke endet ke lam solo rongame karaphan apran ke endet ahoni pensi Karbirong Sopi arong along
Odlang no klem parakam ceklang no. Apran kedam jui abang pu karbirong sepi number isi. Kro arong asar horen sing kro pusi keton kelang atumpen pachini. Alang li teri trainer kep ajo metang ahem pen read along kedam mahutsi laso alam ki cetong lo. Hidia jo kitiar pum kelongang tek langdam pen komat ne odlang no si kroapan risim pen kepati pusi ahem osang ho atum ningje laso aputa keton kelang atum tarli bomlo. Berita bang kalapon sekang ton iglo langi bom thakat news channel domi thakme kurwang thu.